Viktor Frankl, d amejjay n tnefsit, d ayahudi u d argaz ameqqran. Yesnulfa-d aɣerbaz n la psychothérapie, isemma-yas aseḥlu s unamek. Lsas n uɣerbaz-agi treṣṣa ɣef yiwet n turda neɣ l'hypothèse i ifazen i d-yenna Victor. Yenna-k ugur n wemdan di ddunit mačči d anadi ɣef tiẓeṭ akken i d-yenna Freud. Daɣen mačči d anadi ɣef udabu akked tezmert akken i d-yenna Hitler. Meɛna d anadi idumen n wemdan ɣef lmeɛna n tudert-is. Imdanen ttneɛtaben di ddunit. Imdanen ttwaqerḥen mačči kan si lketṛa n ṭṭlem akked lbaṭel di ddunit, maca axaṭer ur ufin ara lmeɛna i tudert-agi. Tudert ɣer waṭas, akken i d-yenna Shakespeare seg yimi n Hamlet, d tamacahut kan i d-yeḥka ubuhal. Ur walaɣ ara deg-s lmeɛna, ur ufiɣ ara deg-s tanmila neɣ l'harmonie ara yi-ǧǧen ad ḥusseɣ dakken tuklal ad tt-idireɣ. Meɛna ɛni d lmeɛqul d akken Axellaq yefka-yaɣ-id ɣer ddunit i wakken ad nidir mebla ma tesɛa tudert-nneɣ anamek ɣer taggara? D ayagi i ɣef inuda Viktor Frankl u yenna-d dakken imdanen ḥwaǧen ɣer lmeɛna-agi. Ad wen-t-id-wekdeɣ ay imeɛzuzen belli ḥaca i Uxellaq i d-isnulfayen ameqqran ad aɣ-d-yexlaq u ad aɣ-yeǧǧ di ddunit i wakken kan ad tili tudert-nneɣ ɣer taggara am tefyirin yemferzwaɛen, am imeslayen mebla lmeɛna. Ulamek ara tili tiltin-inu deg umkan-agi akked zzwaǧ i zewǧeɣ akked tiǧtin n dderya akked uxeddim i xeddmeɣ ad yili mebla lmeɛna yeddukulen. Maca, lmeɛna-agi ur yezmir ara ad d-yeḍru. Lfayda-agi taneggarut ara tfehmeḍ si tefyirt-agi ur nezmir ara ad tt-naweḍ, siwa ma nefka-yas i Uxellaq tilelli akken ad iseddu tudert-nneɣ, ad iwelleh inig-nneɣ, ad yili d lqebṭan n lbabur-nneɣ, ad nili d wid i t-ittcawaren, i yettaɣen awal-is, i iḍuɛen lumurat-is. Dɣa ad iɛawed aṣeggem n tudert, ad uɣalen imeslayen-nni yemferzwaɛen d tafyirt i inefɛen. Nekni ad nestumen i yes, Axellaq ad ittuɛḍem i yes, talsa merra ad tettubarek s ssebba-ines. Lameɛna ma yella neṭṭef leqrar d akken d nekni ara iseddun lbabur, wa nṣeggem nekni tudert-nneɣ, wa naru iḥricen-is, mebla ccek ar taggara ad tili d tamacahut ara d-yeḥku ubuhal. Lameɛna deg ufus n Uxellaq d tamacahut n umeslal ameqqran i yellan d Illu.